I te mahutatanga ake o Puanga me Matariki hei whetū tohu i te tauhou Māori e kainamu ake nei, ki Kaitaia whakahaerehia ai tētahi kaupapa mahi tukutuku i ngā hororei kura nei. He mea tīmata hei whakakitenga Māori nohinohi he 10 tau ki muri, i āianei nā, he whakakitenga motuhake tēnei e whai wāhi ai a Ngāi Tūmatanui ki te waihanga i ā rātou ake mahinga toi. Mea nei ko te pūrongo a Harata Brown. Ko Te Aho e kuhu ana ki te kōhao o te papa tukutuku auaha nei. Auē, ka rongo e mātou i te hiakai o tua atu i te iwi Māori, ngā iwi katoa mō ēnei o ngā māramatanga, ngā mātauranga o tātou te Māori. Kua 10 tau ngā ringatoi Māori nei e whakahaere whakaaturanga Matariki ana ki Te Ahu, te whare taonga, te whare pukapuka o Kaitaia. 10 tau ki muri, kāre au paku whakaaro, ā, ka tae mai he rā matua, ā, ki a mātou kia whakanui i a Matariki. Nō reira, he tohu tērā o te wā, kua rite a Aotearoa whānui ki te whakanui i a tātou a Ngāi Māori, tō tātou reo, ō mātou tikanga. Nā ngā ringatoi o te whare pora o Te Huku te tokorua i ako, ā, e rua tau ki muri ka hanga a Awhina Murupaenga o Te Rarawa o Ngāti Kuri Tēnei mea te tukutuku toikit, kia kore ngā tukutuku e tū tekoteko noa ki ngā pātū o te whare. Nō reira, ko te tukutuku tērā, ā, kua āhua noho ki ngā pātū o te whare, ehara i te mea kua whai pānga ki ō mātou ake nei ao i ēnei rā. Nō reira, ko taku rauemi tērā e āta whai pānga ki te ao o nāianei, te, te ao hurihuri. She's given me one board, peg board, to do a traditional one. But you know traditional is with the kiekie as well. So having the yellow, black and white uh, and the pegboard as uh, the background, it's just beautiful. This is essentially where our tukutuku come from. I used to say they're from Atua. I te mahutatanga o Puanga o Matariki ki te pae, he whakapapa hoki tō te tukutuku ki ngā whetū i te rangi, matua rā ngā atua Māori. Nā Tangotango, nā Wainuiātea me wā rātou nei tamariki, me te whare e noho atu ai rātou, ko Hui-te-rangiora i ahu mai wēnei mahi, nā reira, koinei tētahi taonga tuku iho e tino maungia e mātou te Māori, nō mai rānō nō ngā atua Māori. Āe marika ko te whakatinanatanga mai o te ingoa o te kaupapa, tuku atu, tuku mai. Harata Brown, Te Karere.